Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, nuaing marlas ni roha doita, maka lason parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus tu banua gijang. Ditugu-tugu ari paringotan nodo hita tu pakirimon, babua dang portibion ujung ni pardalani akana porsea di ibana. Alai surgu hasonangan ido, alani takasdo hati dangonotta. Ali Yesus Kristus, diho matama puji-pujian, asangapon ro disaleleng nilelengna. Hananaik ni Tuhan Yesus pahoton rohatta doi, asa totong margogu di bagasan pakirimon, babua naso ditadikon Yesus akar ruasna mengadopi hamaolon. Jala diarahon hita asa gabe siti dangi ni Kristus tu sandok portibion. Alani di bagasan uduk do serep ni roha, tapahibul marohatta marpasora tutuhatta Yesus ulu balang nagugui. Maridi maita siabukede nomor 10 ayat sada dohot ayat 3. Marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia, na tumopal langit dohot tanoon. Amen. Songonodo di dok Tuhani, benokku dosogo namonangi rap do tau, hudul di habang saki. Songon au namonangi jala hudul rap do damang di habang sanai. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan. Saya pargogoi mahami maka porsaya anakmu na sasadai. Si panguluhami nama naik tu surgo. Asa huparo kami roha banua gijang. Martihite hana haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari deta sebukede nomor 10 ayat sada dohot ayat 2.
Tangion hamuma pati ni debata di pesta paringotan hari hananaik ni Tuhan Yesus sadarion. Imana tarsura sian Kolose tulu ayat 1 rodi ayat 2. Asa molo nong rap hamu dipahehe dehot Kristus. Jalai hamuma akan adigijang. Ay disido Kristus. Uddo disiamu di debata. Akan adigijang ima parokamu. Unang ma akan aditanoon. Songoni masahna. Atong rak mangidogogom hita tutuata. Ale Tuhan debata. Sai pargugui mahami. Mangulaw na hobar tu patitmi. Amin. Mari data sa bukede nomor 424 ayat 2 dohot ayat 4. Tatopoti madosatta tuodo panidibata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para si rohana sumurung. Napunggudo hami di jolom martangiang tuho. Dada mangasaon hati goran nami. Na mangasaon asin roham na gudangido. Saya si maroham bida sandok bangso nami. Sesa madusa nami saluhur. Nunga manay ko tu banwa gijang. Mangudihon hami. Asa tuho pamusatan di pakirimon nami. Di halomo roham do asa gabi siti dangim hami tu sandok portibion. Marhite panggulmiton ding ngulun nami. Hape sipata do hata doho pambena nami dang hobar tu hatam. Balik sa diri nami doho habuyon nami upatujulo hami. Hagogo omu dang hupatibul hami. Asi maroham di hami ale Tuhan. Urupi mahami. Asa hutak ningkangkon hami ho marhite hata pambena nami. Saya sungguli maroa nami, asa muba roha do pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosatta. Songonod do hatani Jehovah, unako mabiyar, ay audo siluloko, nunga pola hujo guarmu, ahu napunaho. Hasangapo madi debata na digijangi. Amin. Amin.
Maride ita saya bukede nomor 666 ayat 4. Hatan di debata turpuk di pesta paringotan hari naik Tuhan Yesus sadarion. Di mana tasura siapa psalmen ono puluh walu ayat walu saat rodi sepuluh sia. Ali debata uju diuloko bangsom uju mengelak kaho di bagasan halongonan i sela. Humutal do tanoon nanetehi huhut ke langit maradopun debata. Nang dolok Sinai adui maradopun debata ni Israel. Udan lomani roha do panguseoko. Ali debata jala di parugugi hodo parjabaranmu na heali. Jadi maringan madisi akan api nangulum di parmudu hodo na dengoli ale debata marhite dengan dibasa. Mertik ting matuhani jadi torop situ tuma aka boru-boru sibuan barita na uli. Apo kan ma akan ajai nanduang ngaporan naporus. Jadi borus ingani jauh membagian pantai tambahan. Molo mangulon hamu di holang-holang ni aka parduaan. Marsinondang do hamu songon habung ni darapati. Nani lapis do perak jala marsere na gorsing do hole nasida. Uju di pasera pargogo na sohatu dosan aka raja disi mamotar ma di atas dolok Salmon. Dolok ni dibatado dolok basan. Aka gok aka pusu do dolok basani. Kuasa saya mangiburi hamu ale aka dolok na tipu. Dopat dolok sion na penilit ni debata bahay inganan na. Saya inganan Yahova di salele nilena. Meribu-ribu do hureta ni dibata. Di tonga-tonga nasida do Tuhani. Hira Sinai di bagasan habadiaun. Nunga manaik ho tu kijang. Ditaban ho do na nalaban. Nunga maruli sileno na sia. Akan asa maringan di sini. Ido sahatna. Martua do akan atumangihon hatan debata. Jala na upeopsa. Amin. Mari data saya buka di nomor 636 ayat sada dohot ayat 5.
Taha tidak koma haporsiaw tei, songona hina tidak ko ni dongata sa haporsiaw di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahuba, ido ama pargogo na suatu dosan, nat mo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahuba na sasadai, imana tinuboni si Maria, na gabi-gabian santondi parbadia, andorang so habubuan. Ido tuhata, na tumau na bernit, di pangunan ni Silatus, nama tetar pajalo ibana diau pinar silang, na tua tu banotoru dun ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na mana itu surgo, lau hudul tu siamu di bata Jahoba, amanai pargugo na suatu dosani, disima ibana pemamula sogo tu tanoon, manghumi ala na mangulu do namate. Au porsea di todi perbadia, jala arong sadahuria nabadia, huria hatopan ala Kristen aka nabadia, doho dia sesani dosa, doho dia tai namandok, mula mangulu dosogo daging halak nang mate, doho dia nguluan nasora sudah. Amin. Sunggul-sunggul naparjolo, parpungwata sadarion ima pesta paringotan hari hananai ni Tuhan Yesus. Napaduahon, pelean 2A, dung sipul jamita si pasatota tu pengmas HKBP. Patuluhon, para minggota di hari Minggu tanggal 20 Mei 2022, masuk songona somal, pukul 6.30 WIB, pukul sia 30 WIB, pukul 10 WIB. Markor.
Mare de mahita sia buku di nomor 510 sia ayat sada do turutna uhut pamu pilihan sada A do sada B.
Damini debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Hurian itu hata. Selamat hari hana naik ni Tuhan Yesus madihita. Hatani debata di pesta sadarion di pesta parningotan. Di hari hana naik ni Tuhan Yesus tu banua gijang. Tabuat masian buku ulaun ni apostel biduna perjulu. Ayat onom sahatu ayat 10 sada. Ulaun ni apostel biduna perjulu. Ayat onom sahatu ayat 10 sada. Sengono matar surat desi. Laos disukun akan apungui maibana akan inama. Pajong-jongomu masaunari ali Tuhan harajauni di Israel. Alai ini nama madok nasida. Dang rodi hamui uboto taon na manang obasna. Nabi Nuhul ni amai guru di huasona sabing. Alai jalo omuna do hagogo onito di parbadia na songkop tuhamu. Gabe siti dangiku mahamu di Jerusalem. Dohot di Sadok Judea dohot Samaria. Sahat rodi ujung ni tanoon. Jadi dung didok si songoni tarhisat maibana di panut noti nasida. Dungi di holipi obuni maibana sia jolo ni mata nasida. Di nati nulutun nasida dope ibana nalahu itu gijang. Nung ajongjong di labung nasida dua halak parulus na marlinang-linang. Akan amadok. Oh hamu halak Galilea. Ahamasai jongjong hamu mamerengi dopak gijang. Anggo Jesusi natarhisat sial labung muna tu banua gijangi. Narodo ibana sugut. Songon nani idabuna ibana lah hodopak banua gijangi. Ima sahatna. Horen itu hata di hamu amanami inanami hita saluhut na dongan saha porseaon. Di sudi agama di Portibion Holland panidangion di Bibel Taudo debata asing sia debatani saluhut agama. Secara umum agama aha pitaho di Portibion. Manang na agama na resmi. Agama tradisional, agama suku, anggo debatana, Holland na di Banua Gijang itu. Holland naso hajono honido, Holland naso haidanido. Alayanggo haporsiota debata naso haida ini. Gabi haidama marhiti Yesus. Ima parasingan na padua ho parasingan na holat debatana tatadaido na jelas mangulahon ahado patuduhon cara, patuduhon metode, patuduhon sidalanan, patuduhon siulaon ni nasa ruasna. Tajaha di perjanjian lama anggo debatai holam mamareta do. Molo agama na asing sarupa do. Alaedung Tuhan Yesus langsung ma di patarida sengonom ma ngulu nasasitong. Na patuluhon hola dihita do piadong pangatusion nanai tu Banua Gijang. Sudah dua agama di Portibion mengakui nanai itu Banua Gijang aredang binoto sehari-hari. Adong dua ke agama nama dok ngalau sampai pitu hari itu Banua Gijang turun naik saheran ajiarah ibana rupani. Adong do godang dui. Godang nang aka namang klaim dirina nabui mardalari itu Banua Gijang. Adong godang.
Dada holan dia ke sejarah-sejarah ni pertibion sahatu bangsot tapi gudang dui. Ya ada tapi ke sejarah ni Lia Edin na turun naik tu Banua Gijang. Ya ada tapi ke cerita ni Yesaya Pariaji na baru mau dingi tong ya bolak balik tu Banua Gijang pipi ibana. Horwadi ngai bayar hetike na pipi. Jala akan nabi ni halak naik boraks tu Banua Gijang. Alani dia mu akan manami inanami mengikuti bibil tahun paling sedikit adong mana tulu kesaksian di bibil tahun nahya naung saha tu Banua Gijang. Dua modong mengalami kematian, sada ikut mengalami kematian. Nah perjulo naung mula tu Banua Gijang imasi Henok taida mai di sada Musa Bidul 5 ayat 24. Di sada Musa Bidul 5 ayat 24 gabi dialap di Batama si Henok. Syaratna aha? Syaratna asa dialap di Bata. Allah bergaul doh di Bata. Tak songotang yang tai. Mau nomor tangiak ali Tuhan. Saya ayam mau di siamumwa aman namion. Todong namion. Murah-murah naik. Syarat masuk ke sorga. Mengikuti si Henok. Dia bergaul akrab bersama Tuhan. Kalau ini hati-hati kita menang yakon, jala pudat tedang arong sedang yakon na mati. Ay mula saya juk tu ida, saya juk doh bigi, saya dia Tuhan imon tu Lucia Muna. Saya juk tadohi, hape dang adong bedadat sa menang yakon nong mati, baharu mangului bana, somartangi yang apa na gedung mati. Dang adong pelapatan ni. Na paduahon tajahama si Elia. Anggon adong do transport di bana. Adong do keretana, kureta huda. Anggo berbeda muse. Anggo si Elia, anggo si Henok hola dialap do. Alayang go si Elia di dua raja-raja bidu dua raja-raja bidu dua ayat 10 desada satorusna anggo marah kureta api di Banua Gijang hareta kuda. Ya mungkin kedua kita naik pesawat nama ala si Elia ngana adong hana transport na. Mar pesawat nama rahita, ledang pesawat songon waing be, pesawat ulang alik nama segala macam. Nah dua udang mati. Langsung do uju mangulu. Nah batuluhon ni matur tau Yesus. Alai Yesus naik tu Banua Gijang mati jo hehe muse ipesa naik. Ima tu repok tau. Anggona papaton ise mehitan homato sonari. Ise maneng la tu Banua Gijang sonari humato. Songo si gere-gere ni halak di Facebooki. Adok sahalak marubak tu dokter ilaga ibana dokteri. Ay hebat dah hamu dokteri. Tuhan do pamalu sahih nami baho majalo bayaran na. Ina namar sahiton. Baro dokteri atong langsung mah tu Tuhani mangido. Langsung mah. Ma biar datong aku langsung tu Tuhan itu ya alak nama. Ai do nuaing. Asal adong nama te adong do hata-hatata. Peter hebat do di Facebook, di Instagram, di segala macam na nunga malu besahik ni. Ay di dia malu besahik ina mati. Ay dong malu besahik ina mati. Mana-mana ju kita mabainon. Nga malu besahik ni. Atau ngahado bangaso nang behorap do Tuhani. Selesai. Alam ko belum di basa ngamati ba di hapar belum sahina. Ngamati daksi pa malumbi. Imana taida. Mangihutos sa Dakores 15 anggo sosahati ta tu Banua Gijang dang tohoi magopo mahapor siam. Magopo. Dakolan hata-hatai, dakolan asal si gere-gere sahat ita tu Banua Gijang. Ala pon di debatan. Di sada Korintus 15 haheon dia kana mati. Tapu dibagi sa sakidok mata
Ubaon di debatama daging taon. Jala dorang seara dorang seidok do. Ayang go suadong do. Hahihion ni akka sian namate. Magopo hahihion ni Jesusi. Jala magopo hapersiaut. Holan lang sa nari kanangate. Allah hita nang terenali terlau. Tabu dupi namang alang saksang ya teh. Tabu dupi. Nah dihamuakan manami inanami ahman yang dohonon iturpuhon. Dung hehe Yesus sian namate sa dia leleng may bana. Asa naik tu banu agicang. Tajur tajahama di jolu diturpuktai. Di ayat 3, di ayat 2, di ayat 3. Dung salpu hapor suhon natinaon nai di patadapo do dirina mangulu tunasida marhite-hite lantadda imana pinacari dahon na dirina tunasida leleng ni 40 hari dohot makatahon taringot tu harajaon ni debata alani dung hehe Yesus yang namate 40 hari ma di patari dahon dirina puasa 40 hari dang boy hola seminggu, dang boy hola setahun, ra akka bilangan ni 40 macayar gado di bibir. 40 hari, 40 borngim ma Tuhan Yesus diujuni di halongonan, 40 tahun mahalak Israel di perdalanan sia Mesir tu tanokanan. Alai dang umnang dotu hita, ai godak kalak nueng mabahen akka perhitungan matematika, 40 tahun nai rona mara kiamat. 40 haliopat dang baton dia. Dang inari kok dihita. Alai narumikot nuaing neneng stari ngota puasa mula Yesus tu banu agicang. Dak tu mah gubunya ni banarap dohot kita. Dak tu mah bunya molo setatong di tonga-tonga ni portibion. Adok parsahiton hola di zama malum. Adong nama le hola sim salabim 2 deke boy butong. Adong nama papang hola di zama hodang adong persoalan. Dak tu mah bunyan. Ana buharu Tuhanu. Asa tabuna mengulunian ai sombai bana terus. Asa unang pola pusik kita dang repot. Aha holsota, aha persoalata, aha masalahta, aha pergumulata tinggal lapor. Bos, saya ada persoalan. Iro Yesus amamai, tenang mau. Kata bodoh. Tabodo nya mengulit juga semua. Alaya juga radi-radi, olo lagabi marmarah kita. Adang marna sai. Ada dang yali Tuhan dihamu kamanami nanami buasa mulak Yesus tu banu agijang. Tajahama di Yohanes bidu 10 opat. Ahama ulaun di Yesus tu banu agijang. Parjolo mabuka dalan na ikon saha dohita tu banu agijang. Yesus membuka jalan, membuka pintu sorga bagi orang-orang percaya. Alani ikut dohonot tajo mau liate mari debata marhite Yesus nunga diukap dalan tutupian dui. Tutupian dang arong terjonohi hitai, dang terjupang kitai, dang tardalana kitai. Alai Roma Yesus dibuka ma. Yohanes bidu 10 ayat 2 sahat tu ayat 4. Napa dua hon mangarade ingana dihamu. Luar biasa. Baik kok kamu juga Tuhan ini mangarade inganan. Mangarade inganan dihamu. Baik kok kita jo ikut Tuhan mangarade ingana di kita. Ay tardok di mana ngahan wae. Bahar hola tulang para di huningana diba dang botobi. Ba nga ulo sapi naing bula-bula hiba hola majaloi. Contohna Roma tulang niba. Hape roiba sia rombongan ni hula-hula kebetulan tulang niba nama jaluluson anggiba satabi mak rajanami. Hola majalulu sepeda. Pamana molo mangak kita naing baroma tulang niba hula-hula. Para di cuci tangan, doh para di si panganon, anggo pera dokter buduk besi panganon ni. Ngasak bah dokter hadang tertawa. Hula-hula udah beda.
hula-hula dui. Bahaba bae non hula-hula ni halak batas so tanggung. Sabari balangit ti. Ini sabari balangit. Hola dua hula-hula habis langit, dawang behalak. Sabari basa ada hula-hula. Habis nari Yesus parade honinganan. Luar biasa. Asamoha kita tinggal tenang masuk ke sorga. Dibuka kucina, dibuka dalanna, dibuka pituna, di parade inganan tinggal sonang mahita. Lapatanna kita tidak tinggal di dunia. Kita telah dibuka jalan bahwa kita akan memiliki kehidupan kekal dan Tuhan menyediakan tempat untuk kita bersama-sama dengan Tuhan. Gimana Rumi? Luar biasa. Atau ngikut sudah kita merelasi roha apalah sadariun. Allah Tuhan itu mengulat. Anggo sian kemampu atas, sian haboyota, sian hadiriota. Asangon hatani ditaido. Kalau ditau baru kita rupani nang pat, nang mata, nang pamanga, luhu, marsala doh api. Ahamadelata ikut debata mangaradi. Alai maholong ni rohana. Kasih Tuhan luar biasa bukan hanya memberi kehidupan di sini, tetapi menyediakan tempat kehidupan selama-lamanya. Bukan hanya menyediakan tempat, tetapi memandu, membuka jalan, membuka jalur, membuka pintu sorga. Imana macayar ka. Ngaukap itu ni banua kijang badi hitan wain. Walau nang lahu kita bolak balikan non oleh herna marmem tu banua kijang. Nabatuluhon ahado asa naik tu banua kijang Tuhan Yesus di video di ayat apa di dok. Ala poku duha mungse. Luar biasa kan? Ala poku. Dangai pasal pulau sendiri. Dia tetap memandu, mendampingi, mengkawal, dan membawa sampai kepada tujuan tertentu. Mengalap. Ala di hamuka manami nanami macayar kasih tutu. Lausi mananaing ala ahama nanaing ulauta. Molo naing tu banua mulak tu banua gijang Jesusi. Nama ngarade, nama buka dalan, nama ngarade inganan, jala obasna Roma ngalap hita. Atau ngahama ulah tasonari, ada orang sosahat. Moron yang sahat ita sonari bui, alay ada orang sosahat ita, adong matugasta di dohok Yesus tu hita, imatur pukta sadarion, ahama di dok di ayat ualui. Alay jala omudo hagogoon dito di porbadia nasanggop tuhamu, gabe sitidangi kumahamu. Sekarang kita menerima tugas, sekarang kita menerima tanggung jawab. Ala nunga di parade ingana di hita, ala nunga di leo kolong di rohana tu hita, ala nunga dibuka banua gijang tu hita, tugas taha sitidangi kumahamu. Saksi. Atau kolanido, molo si Henok ala marparsauran nasak takas do debata. Si Elia jujur bertanggung jawab betul-betul marparsauran argado debata atau tu kita ahama sitidangi kumam. Saksi kumam. Atau orang-orang Kristen harus menjadi saksi. Saksi itu ise diturpukton adong ma piga-piga tahapan. Parjolo sitidangi kumahamu di Jerusalem. Ala di sido inganan di Tuhan Yesus. Atong di lingkaran pertama malpanidangio bersaksi mahamu tu yanakommu tu keluargam tu tetanggam tu nahumaliang muna jumolok. Unang dotor laro ham tu rupat lautor ham tu Papua habe di humaliak kodang arung manangaha. Ada tahapan-tahapan. Kita harus bersaksi dalam keluarga lingkaran yang sempit, yang paling kecil. Keluarga kita, tetangga kita, huta, ianakon imana perjulu. Jerusalem. Atau gabe kesaksian ma keluarga ta, kesaksian ma anak kota, kesaksian ma ulota, kesaksian ma parsaurata di lingkaran nah umalia. Napa dua hon saha matu lingkaran napa dua hon Judea haluar ma lingkaran kedua. Ahamai akaho berbalok perkarejoan aka tetangga aka si solhot saha matu si.
Lingkaran kedua, Judea. Na batoluhon Samaria, lingkaran Samaria. Di luar ni halak jauh di dui. Lapatana kita bersaksi pamaritaho barita nauli pataridahon hadiriota dang beholan donga sahuta, donga samarga, donga sapunguan, donga sahuria, donga sahaporsion keluar dari hanya kepentingan diri sendiri. Dia mai aka na di luar ni persaurat. Lingkaran apa-apa na hamai dok mese tujuh di Portibio. Dang terbatas behita di tempat, dang terbatas behita di inganan, dang terbatas behita di sada-sada kesempatan. Tetapi kita memakai semua apa yang ada untuk memberitakan firman Tuhan. Ido bahar roh halak jarmat tuhita, memberitahu barita nauli. Ido bahar roh sian akka barita luak na asing roh tuhita, memberitahu barita nauli. Holan itu gasta, holan itu. Sitedangi kemahamu. Dang pala mabiar kita kamang, mabiar kita. Ada dia uluyah do. Dang hola disuruh di bata kita, dak hola disuruh Yesus. Dak hola disuruh laho ina daw. Lianok kudu Tuhamu todi parbadia. Kekuatan, kemampuan dan apa yang perlu bagi hidup. Lehono kumatuhamu todi parbadia dia ya tualui. Alai jalon mudo do hagugoon ito di barbadia nasanggot muhamu. Atong molo taulah saluhut ulah ni marpani dangion bersaksi, bekerja, bergaul, bersosialisasi. Apapun yang kita lakukan harus tuntunan Roh Kudus. Ahama tuntunan ni Roh Kudus na perjulu sudina saulauni ikojoro sian rohanayas. Ido ulaun Roh Kudus. Mula ni ulahon ulauni unang adong jo adong kepentingan na. Natuari hami marpea dohot lansia. Adong do guru kuti kesema. Diajari mahami opat jenis ni holong. Storge pilia, eros dohot agape. Storge hubungan persaudaraan, pilia hubungan darah, eros hubungan cinta, pilia agape hubungan cinta Tuhan. Ahamai cinta Tuhan tidak menuntut balas jasa. Ada Roma guru namio kebetulan alak Batak ikosongoni do pakiota. Agiape ini mana dang agape. Agiape. Agiape dang dihaholongi haholongi materus. Agia peso gorohani halat ho haholongi materus. Agia peso dipakulingi ho pakuling materus. Agia peso lerohana to tong materus ma buka ma agia pe. Bah hebat itu halak batahon mamake hatani di batana rohaku. Hapi agape kan hata latidui. Hapi di hata batakun macam manari. Jala hiduran nabi nandi di bata. Agia peso tak kita sa dihaholongi do. Atau gimana masih tidak kita bergerak maju, kita bergerak luar biasa. Unang songon na di ujung ni turpuk tahun. Dai paingot akan namar linang-linang itu dia ya 10 sada, di paingot na barbahian na namar linang dia 10 di na tinulut na sila do pe ibanan lah tu banu akijang nung kajong di labung na sila dua halak parulus namar linang-linang akan namadok. Oh hamu halak Galilea, aha masai jongjok kamu mamarengi do pagijang. Juk na hita hola longang. Hola tu gijang saya manatap tu banu gijang. Ido bahe di dok parpesalemeni. Saya mangarana pido matakku do duluk. Sia dia do pangurupion. Ay molor sanga do arong holso saya mangarana pido tu banu gijang. Unang sangi pasingot na barbahian na marina. Dang sanari, tidak ngobasa behola longa kita mamereng sudion, alay bergerak, maju, bersaksi, marparidangyon. Jangan hanya takjub akan perbuatan Tuhan, tetapi kerjakan apa yang diperintahkan Tuhan. Jangan hanya takjub dengan heran dengan segala macam yang terjadi, tetapi manfaatkan, pakai, kuasai. Ileho de batado, tu hita di perbadi. Dangadong naso boy taula, naso hiadu tauci.
Dangadong nasoboy tapatupa, nasohyado tacuba. Tidak ada yang tidak mungkin, hanya tidak pernah dicoba. Alenang mudur hitanwai, ima hana naik di. Ima dampak, ima pakorhon, ima tonani terpukta sadaro asa sudah hita. Dilehor debatama tugas nama cair kati hita. Gabi siti dangi na hita. Gabi saksi na. Iklan bergerak. Paheyata, pakatayota, ulaota, persaripeota. Najulu saya dong do istilah ni akan najulu pakasan pedita. Ala pakasan pedek do perdalan di pedita. Ropi udan tong berdalan lebat-lebat. Nuang nang masa be. Ngaro udah tok 6 tahun nama sahiti. Lah padahal kita bergerak dak songon najulu bihor najulu. Jangan terjebak kita nostalgia masa lalu. Persoalannya onidu. Saya terjebak na sida ngalau biji susi. Habis ngadong tahu na, lau kamu tu Judea, tu Jerusalem, Judea, Samaria, ujung. Saya lo ngaholat tu kijang. Dia mereka hanya terjebak di nostalgia masa lalu. Anggun ingot do najulu, anggun ingot do. Jangan terjebak, kita akan tidak pernah maju. Sekarang saatnya kita bergerak maju. Lau kamu, borhatamu, bergerak kamu, pakai semuanya. Molo didok ujung ni portibon ngagudang. Unang holan selfie manang di dia baik kamu habi, hatani debat ama baik kamu tu si. Unang dohola pataridahon sedang makan di resto senanin. Nauli dui, ale gumbudang mahatani debata. Unang hola di sini. Banyak sekali kita pakai sekarang tentu. Dan terbatas besok zaman itu Tuhan Yesus. Luar biasa. Zaman itu Tuhan Yesus berdala do manang tu dia. Pasahat tona pa badang potoni. Hola siano sahat tu pasar tu flyover di pasar Rebuan ngatong ngurus satu ngamati. Sanari ujung ni Portion kita tembus. Ujung dunia ini kita bisa tembus. Di mana saja. Ngaboy makatai perkabat jahe di Bonani Jeruki dohot halak na di Lembangan saya di harga ni jeruk boy sih kan di Lembang sama-sama ngalina sida sayur di Karo dohot sayur di Lembang di Bandung sarupa rap asa hopoto hamnya benar gana senoba anggo da julu dulu terhatani kamu sadiri pe hola laupor hatamu tu Jakarta on ai ko ditangi aku kamu dua hari dua borongin ai martampo mas nuaing tinuhur dolung sian siap parapat budi be mau panas saat di Jakarta panas bagaimana percepatan ini dan pemberitaan juga harus kita bergerak lebih hebat untuk itu jangan hanya terjebak di zaman terjebak di teknologi terjebak di segala macam perubahan terjebak hola longang di hamu bauni ala kita manfaatkan kita pakai sedemikian rupa memberitakan firman Tuhan naulido pataridahon na niulaiba alay manang holan narsis taboto dakamang kainang narsis ima cerita ni sahalak duli halak Junani mitologi Junani sahalak duli kebetulan bapak na dewa ibu na dewi bu anak ni dewa dewi mah nang boto bes songo dia tampan nion songo dia bagat nion ala di istana di bana inganan ni dewa dewi di bana dong magudang dung doli adong makeinginan dang sonang isun haruar may bana siya ni haruar may besian istana law may bana mardalan itu huta di sada huta ijupang ibana ma jolma dang saru patu narohani dang jolmon satu ngajolma dong pajupak tu huta sada tong songoni to urus mardalan di mana tong songoni dang adong jupang di bana songon nadi rohanai dung loja ibana mardalan jong may ibana di topi ni sada sungai di bereng ibana ma tu topi ni sungai tu aiki di bereng ibana ma di segobaran ni duli natam wah om mana hulului di bereng ibana dung itu keduk ibana ibereng kobaran nai dung tigor mago diulah kemuse ibereng dung tegak mago sadar maibana narsis adalah hanya mampu mencintai diri sendiri jiwa narsis adalah
Itu narsisme, hanya mampu mencintai diri sendiri. Segala sesuatu diukur hanya dari diri sendiri. Segala sesuatu hanya berpusat di diri sendiri. Ima jiwa narsis. HP hitan wainga hado iko berpusat matu Yesus. Berpusat matu debata. Seluruh kegiatan tai iko nani ojar ni panadau di debata ma. Unang holan ni ojar ni hadiriota. Alania agia besongoni perdosa hita. Anggo debata sadi holong ya holong. Agia besongoni sude portibion. Di Rom 12 ayat 2 di doksi Paulus unang sarobak kamu doho portibion. Alai pai baru hamuma rohamuna di bagasa todi ni rohamuma. Asa botokmu mana bangi dia lomoni rohari debata naulina denggan. Jangan menjadi serupa dengan dunia. Biar seluruh dunia narsis, tetapi kita harus menjadi saksi. Kita menjadi sitedang. Amin martalia kita. Maulah Tuhan debata manami ho pasatami tu ado pamuna badia ini saluhut dengkan basam dohot asini roham. Dilasi rohanami sadario di namar ningot jalamakallason ari hana naik mutu banua gijang mangaradi da ingana dihami gabi ukak ma banua gijang jalaradi ma ingana dihami ditikina naung tinoto pomu jawamu masalhut akan aporsia dio alani saya jari mahami Tuhan laho maka nguluhon lumobi maka porsiai asa hula ho kami hobar tutonam gabe sitidangi hami di Portibion, sitidangi di Judea, di Jerusalem, di Judea, di Samaria sahatu ujung di Portibion. Los gabe sitidangi mahami di salhut panggul mito ningunu nami manang di dia behami. Pargugoi mahami marhite todim, jala todimima na mangajari patauho kami salhutna. Sisa dosa pangalasyan nami marhite Yesus martangia kami toho. Amin. Mari dehita sian nomor 500 670 dimulai sian ayat na perjulu huhut ma bapunguhon pilihan 2A dohot 2B.
itu ayat 2 jongjok kita. Manaik Yesus Kristus Tuhan bangsa na di surgu, habangsana na tumibo siya na kasuru-suruan. Alani itu ibana mapakirimota jala porsia mahita tu ibana disudetiki dohot namasa. Ay anggo holan di tano ondo hita makirim di Yesusi hita majol mana tumamo. Taulah huma persurion ni Tuhan Yesus gabe sitidang di Kristus mahita tu portibion. Marhiti-hiti gulmit ni nguluta ay taboto urupan ito di parbadia dohita patuluson lomoni rohani tuhata. Tatangi ako mapeliata martangi yang mahita. Ale debata manami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na denggan doho nasa ulibasa na mauli utus. Ho pasahata mi masyanan nilehom itu hami pilihan nami toho. Say jalo magabi uap na husus di julum. Paso-paso may jalara motiasa ho para siya kami pilihan nun. Pati bolhon harajaw mo dito nga tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti to dim. Assalamu tadahami godang ni sileho-lehom itu hami. Assalam gergir hami madok mauliat itu ho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan Yesus Kristus nang manaik tu Banua Gijang nahudul di siamo ni debata. Hasa nga dohot hamuliaw mo di horo di saleleng ni leleng na. Namar lasiro hado hami nuaing alanong monang ho. Jala di babakit debata ho gabi raja di atas ni saluhut. Halo nga dusu di dalammu. Ay di patutoru ho dirim tutoru ni saluhut. Alay gabi tumibo ho siyan sa sudi. Jala maruri goar. Asalopit saluhut urunitot laho marsobatuho jalaganu pamangan marhatopoton hodo Tuhan mauliate marohanami tuho alanang diukap ho dalat tu Banua Gijang gabi situan ni malim ho namangodihon hami tu debata say paso-paso mahuriam namaringa dope di hasianganon pai mamarpungu hami tu labungmu say pasaut mabagabagam tuaka suruanmu lehon matunasida sahala dohot hagugun sian Banua Gijang asamar mulia goarmu di Portibion. Saya jari maaka partohona di huriam. Asa kobartulo maniroham aka aturan. Pamisango dohot panugunugun nani aturhon nasida di huriam. Say gonggomi jala paretai mahuriam di sadok Portibion. Asalam rarat jala monang huriami. Lehon habis tarasya Banua Gijang tuaka iduk nami. Tuaka padita guru dohot tuaka situa. Asalam maraturan huriam di tanoon.
Sai pajongjong harajaumu di bagasa rohanami. Asa marhiras rohahai mangului dohot mangihutoko. Pahot marohanami tuho. Asa huhati dako kami mangulu manang mate pehami. Hodo Tuhan nami. Sai payan mahatam dohot dami di huriam. Asa huingotami dada hasianganon inganan nami. Alai di Banua Gijang di Labung Mido. Sai ramoti ma namanggong munghami dohot raja. Dohot suruan na pinabakitna. Lehot nasida hapis tarasia Banua Gijang dohot uduk ni roha. Asa dohot nasida mangoloi paretam. Paso-paso masalahut parpunguan di halak Kristen. Sai homa dongan nasida jupa marpungu di gereja. Di parsikolan nangpe di bagas nabi. Sai lamlokangi sia kami dosa. Dohot sudi napasorato kami di hasianganon. Asal malungun hami. Paimahon harorom mangalap hami tu labung ni amai. Amin alia manami na di Banua Gijang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai Roma harajaunmu. Sai saot molomani roham di Bano Tongo songon na di Banua Gijang. Lehoma Tuhan misarayon hanguluas siapari. Sesama dosa nami songo padesa nami. Di dosa nidongan namar dosa Tuhami. Una kami tokihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasarohon madamina tutodim. Amin. Di hamu manami nanami salhut ruasi hurian nama dohoti permingguanon ditongani bagas tabi hami sian namar hubas sian bagas zoron salhut perhaladu song leader pemusik dohot salhut ruasi huria pasahaton selamat merayahon pesta parningota di arah hari hana naik ni Tuhan Yesus madihita salhutna horas ma